totong da amangi dogo dai nagi pada mana pada usahi sia daging nang tadinai lehonu murna gajah satu sarmatua lehoro hana sonang satu mariri marnono haduan dung margo goal tahe balosok puro sudena burjumi bahenokku ho solang bahenokku ho sangap damang dai nangina burjui Ale Tuhan ramoti matotong da amangi dohot dai nagi pada mana pada usahi sia daging nang todinai lehonu burna gajah satu sarmatua lehoro hana sonang satu marniri warnono satu marniri warnono burjumi tuhami geleng mo tung sotar lupa hona uringoluki di permudu-mudu ho di haholongi ho rohami anak komo haduan dung margo goau tahe balusok kudo sude pambainan mi bahenokku ho sorang bahenokku ho sangau damang dai nangina burjui Ale Tuhan ramoti matotong da amangi dogo dai nagi
gajah satu sahur matua lehoro hana sonang satu mariri marnono haduan dung margo goal tahe balosok puro sudena burjumi bahenokku ho solang bahenokku ho sangap damang dai nangina burjui Ale Tuhan ramoti matoto da amangi dohot dai nagi pada mana pada usahi sia daging nang to dinai lehoru burna gajah satu sahur matua lehoro hana sonang satu marnini warnono satu marnini warnono Burjumi tuhami geleng mo tung sotar lupa hona uri ngoluki di permudu-mudu ho di haholongi ho rohami anak komo haduan dung margo goau tahe balusok kudo sude pambainan mi bahenokku ho sorang bahenokku ho sangau damang jai nangina burjui Ale Tuhan ramoti matoto da amangi dogo dai nagi pada mana pada usahi sia daging nang terdinai lehoru burna gajah satu
Haruan Dung margo goal tahe Manosok puro sudena burjumi Mahenoku ho sorang Mahenoku ho sangap Damang dai nangina burjui Ale Tuhan ramoti matoto Da amangi dohot dai nangi Padau mana Padau sahid Sia daging nang to dinai Lehoru burnagaja Sahatu sahur matua Lehoro hana sonang Sahatu marnini warnono Sahatu marnini warnono Burjumi Tuhami geleng mon Tung sotar lupa hona uringo luki Di permudu-mudu ho Di haholongi ho Rohami anak komo Haruan dung margo goal tahe Manusok kuro sude pambainan mi Mahenoku ho sorang Mahenoku ho sangap Damang jai nangina burjui Ale Tuhan ramoti martotong Da amangi dogo dai nagi Padau mana Padau sahid Sia daging nang terdinai Lehoru murnagaja Sahatu sahur matua Lehoro hana sonang Sahatu mariri marnono Haruan dung margo goal tahe Manosok puro sudena burjumi Mahenoku ho sorang Mahenoku ho sangap Damang dai nang
Daamangi dohot dai dagi padau marah padau sahid sia daging nang to dinai lehoru burnagaja satu sahurmatua lehoro hana sonang satu marnini warnono satu marnini warnono. Burjumi tuhami geleng mo tung sotar lupa hona uringo luki di parmudu-mudu ho di haholongi ho rohani anak komo aduan dung margo goau tahe manusok kuro sude pambainan mi bahenoku ho sorang bahenoku ho sangau damang jai nangina burjui Ale Tuhan ramoti bartotong daamangi dogo dai nagi padau marah padau sahid sia daging nang terdinai gajah satu sahurmatua lehoro hana sonang satu mariri marnono. Aduan dung margo goau tahe malosok kuro sudena burjumi bahenoku ho sorang bahenoku ho salam damang dai nangina burjui Ale Tuhan ramoti bartotong
gajah satu sahur matua lehoro hana sonang satu marnini warnono satu marnini warnono. Burjumi tuhami geleng mon tung sotar lupa hona uringoluki di permudu-mudu ho di haholongi ho rohani anak komo. Aduan dumargo goau tahe manusokuro sude pamainan mi bahenoku ho sorang bahenoku ho sangau damang jai nangina burjui. Ale Tuhan ramoti bartotong da amangi dogo dai nagi pada omana pada usahi sia daging nang terdirai gajah satu sahur matua lehoro hana sonang satu mariri marnono. Oras magkamangkinang selamat Pentakosta Manita Saluna. Huria na hinaholongan nito hata di sojong-jong no kami paralado ni Huriata Huria HKBP Makasaron pasato selamat Pentakosta dihita alatongon sedariomma tahalason imahasasaur nito di Purbadia di tonga-tonga ni Huriata. Di tonga ni Portibion na jujut mabenhitan waing loja jalalilu alay diari pesta hasasaur ni Tod di Purbadia sedarion di pabotohod do tuhita dang di pasobbu Tuhan tuhat tahita merdalan holad dirita sadiri disuruh do Tod di Purbadia pangapuli dohot panuturi na sitong turohata alani bongot mahita tu parsaurata di bagasan serep ni roha Tod di Purbadia ima pay baruhon na pasadahon hita di bagasan holong ni roha ni tuhata alani tapuji ma tuhata marede hita sian nomor 108 ayat sada 1 ayat tul
Dan magabagaba bunga ng pilihanin. Ano ang majupang ari-parihutan Pentakosei Araroditang dido ingatong di Parvadia masuk Tuhuria Cakon maibana ayo sirona rotu hitaon asal sambaona irbanona Parohan tokon Cakon maibanada Asada sudar saku Nak baraholanmu Tondi pagapuli sabna muli di sisiani Tuhan Yesus Kristus Pabulus tolak kaki dinalau tu surga pargogola pamona satu nasona Marhite-hite goar ni debata ama. Dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Dohot goar ni tondi parbadia. Na tumopalangit dohot tanoon. Amen. Songono donin na Tuhan Jehovah. Lehonuku Tuhamu roha na ibaru, dohot toddi na ibaru, tubagasan ate muna. Jala usatok kudo roha batu sian daging muna. Jala lehonokku Tuhamu roha na marpakilalaan. Jala lehonokku matodikku, tubagasan ate muna. Audo mambahetsa, asa marparangi hamu, di bagasan akka patiku, akka uhup kupe radotan muna, jala patupan muna do. Haleluya. Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami.
hodo manundangi, jala mengajari rohani akana porsea di hatam, marhite-hite tondi parbadia. Sai buhai marohanami, asa ture parahanami, marhite-hite todimi, asa toktong gok dame rohanami, makalason hagugoon nai, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji matuhatta, sian buku ede HKBP nomor 104 ayat paupaton dohot ayat papituhon. Simodahon tangi yang nasito modon akirahihon ni amai tokto ajamu Tatangihon mapatik ni debata, ima natar surat di Rom walu ayat 12 dohot ayat 14. Ope ale akadongan, unang behamu mangadop di daging, marparange marguru tu daging, ay nasa na tinogihon ni tondi di debata, akka ido anak ni debata, ido sahakna atong rap manginogogo mahita tu Tuhan debata. Ale Tuhan debata, say pargogoy mahami, mangulahon na hombar tu patikmi. Amen. Tapuji matuhata marhite buku ede HKBP nomor 424 ayat parjolo sahatro di ayat paduahon. Suarani tondi dituhatai, cucut dilausi ditulagohi, saitana
cekel musude pasatu Yesus sanom diriwi satu pasugul pakop naik. Tatopoti madosata nagodangi, tujolo ni debata, tapau depe marohata, martangi yang mahita. Ale Tuhan debata, amani Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata pargogo naso hatudosan, sitopa nasa na adong, paruhum na tigor, nama kuhumi jolma manisia. Narodo hami tujolom, manopoti dosa nami, akan nahu ula hami, marhite sian pangalosyan nami di patikmu, ima marhite sian tubu-tubu ni rohanami naruai, nang sian pakation nami nasoture, ro di sude pangolion nami, dihisap-hisap ni rohanami. Natama si tutu doho na uhum hami, ala ni dosa nami i, alay, natar sol-sol bagi dohami nuaing ala ni i. Asi maroham di hami, ale di bata nami, pardenggan basa jala parasi roha doho, ala ni anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saisi sama dosa nami saluhukna, jala suru maton di parbadia turohan nami be, asa tarbahen hami, mangoloi ho di bagasan hati goran, dohot habadiaon, gabe sahat hami tuhanguluan na sorasuda, na pinarbagabagam di akan na porsia di anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tabege ma hata baga-baga, taringot tu hasesaan ni dosa. Songon sitong nama ngolu au, ninna Tuhan Jehovah. Tung na solomodo rohaku, mida hamatian ni parjahat. Nalomodo rohaku mida hamumulak ni parjahati, tumadikon dalanna, asa mangulu ibana, hasangapon madidibata na dikijang. Amen. Tapuji matuhata sian buku ende HKBP nomor 100 sia ayat 2 dohot ayat patuluhon. 사잉하니로 나미 빠르고 마미베 마라론 도사나미 아사사도 마루아미 Jesus ipolua Rarabana Rajana tu salut manusia.
Tatangihon mahata ni debata, turpok epistel di Minggu Pentakosteon, ima natar surat di Sada Musa 4 ayat 10 sahatro di ayat 26 tajahama margati soring. Dungi sapur masih kain dohot jolmana, jadi gabe-gabean ma ibana, jala ditubuhon si Hanok. Dungi dipuka masada sosor, dibahen ma goar ni sosoki Hanok, mangihuton goar ni anak nai. Alai anggo si Lamek, dua do jolmana dibuat, goar ni nasadai si Ada, goar ni paduahon si Silla. Ia goar ni angginai si Jubal, ibana do oppu ni sude akka si piltik hasapi dohot sordam. Dungi ninna si Lamek matu jolmana na duai, si Ada dohot si Silla. Bege hamu ma suaraku, hamu ale jolma ni si Lamek, pinggol hamu ma torsakon, sai na bunuokku do sada bawa ala ni bugaki, jala sada doli-doli ala ni bosarhon. Dungi sapur masih Adam Mose dohot jolmanai, jadi ditubuhon ma anak sada, dibahen ma guarna si Set. Ainunga disolukon debata tuau sada tubuh na asing, sika ni si Abel na binunu ni si Kaini ninna. Ido sahakna martua do akka na tumangihon hata ni debata jala na upeopsa. Amin. Tapuji matu hatta marhite buku ende HKBP nomor 655 ayat parjolo dohot ayat paupaton. Yesus Tuhanku di mawon, asa mangiutu toko, ko hiro aku ingani awon, sonang di Santo Jesus tahe, sai namar tua ima
se sono ibana di portibion nang di surga inon jomana onar burju jomana onar burju sonang ibana di portibion nang di surga Tahati dakon mahaporsyaot tai, songon na hinati dakon ni dongata sahaporsyaon di sandok portibion, rap mahita mandok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo na sohatu dosan, na tumopalangit tohot tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak di debata Jahoba na sasadai, ima na tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabean si Antondi Parbadia andorang sohabubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinarsilang na tua tu banua toru dung ditanom na mulak mangulu di ari patuluhon na manaik tu surgo lau hutul siamon ni debata Jahoba amanai pargogo na sohatu dosani di sima ibana, pay mamulak sogo to tanaon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea di Tondi Parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen aka na badia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hatai na mandok, mulak mangulu sogot daging ni halak na mate, dohot di hanguluan na sorasuda. Amin. Tapuji matuhata marhite kor paropuan gabungan.
pabegema tik-tik namasa de minggutta sadarion. Salam, Shalom. selamat hari Minggu buat kita semua. Warta jemaat buat kita pada minggu ini 24 Mei 2026 dengan topik Ragam do parasirohaon di bagasan sadatondi. Ragam karunia dalam satu roh. 1. Nama minggu kita hari ini Pentakosta pertama. Pesta pertama peringatan hari turunnya Roh Kudus. 2. Statistik. A1. Jumlah jemaat yang mengikuti ibadah Minggu 17 Mei 2026, ibadah bahasa Batak 222 orang, ibadah bahasa Indonesia 112 orang, pos pelayanan Goa 41 orang, sekolah minggu HKBP Makassar 95 orang, sekolah minggu pos Pel Goa 11 orang, live streaming 21 akun. 3. Dewan Koinonia, 4 Dewan Marturia, 5 Dewan Diakonia, gerakan Rp5.000 untuk Diakonia Sosial HKBP Makassar. 6. Kesekretariatan. 1. Pada hari ini, Minggu 24 Mei 2026, kita akan mengantarkan persembahan ke depan altar untuk PGIW Sulsel Bara dalam rangka hari ulang tahun PGI. 2. Pada hari Minggu tanggal 31 Mei 2026 yang akan datang, kita akan mengantarkan persembahan ke depan altar dalam rangka Pesta Huria dan hari ulang tahun ke-65 HKBP Makassar. Marilah kita memberikannya dengan sukacita. 7. Pelayanan. Kebaktian wilayah masuk pukul 19 WITA, wilayah Galilea, hari Selasa tanggal 26 Mei 2026 di rumah keluarga Amang J.H. Simanjuntak S.E. AK, Inang Situate Boru Tampu Bolon S.H., alamat gedung sekolah minggu. Wilayah Efesus, hari Kamis 28 Mei 2026 di rumah keluarga Amang P. Pardosi ST, Inang S. Boru Manurung SE, alamat Jalan Sepakat nomor 23 Karawisi. 8. Pengumuman. A1. Pesta peringatan turunnya Roh Kudus. Pada hari ini, Minggu 24 Mei 2026, adalah hari pertama pesta peringatan turunnya Roh Kudus atau Pentakosta pertama. Kita beribadah untuk memuji dan memuliakan Tuhan yang telah mengutus Roh Kudus-Nya menyertai dan membimbing seluruh orang percaya. Setelah selesai kebaktian minggu, akan dilaksanakan sakramen perjamuan kudus bagi jemaat yang telah menyaksikan iman dan tidak sedang menjalani hukum siasat gereja. Bertempat di gereja bahasa Batak. Ibadah di pos Pel Goa disatukan di HKBP Makassar, Jalan Raja Wali nomor 14 Makassar, masuk pukul 9 WITA. 2. Pada hari Senin 25 Mei 2026 adalah hari kedua pesta peringatan turunnya Roh Kudus atau Pentakosta yang kedua. Gereja kita akan melaksanakan kebaktian untuk memperingatinya. Ibadah dilaksanakan dalam bahasa Batak masuk pukul 9 WITA pagi. Dihimbau kepada Korama Ebenezer
dan paropuan gabungan untuk melayani pujian berupa KUR. Ibadah di Pospel Goa disatukan di HKBP Makassar, Jalan Raja Wali nomor 14 Makassar. Marilah kita menghadirinya dengan sukacita. A2. Ibadah pos pelayanan Pare-Pare. Pada hari ini, Minggu 24 Mei 2026, akan dilaksanakan ibadah minggu di pos pelayanan Pare-Pare yang dipimpin oleh Amang Pendeta RJ Simamora MTH MM, Pendeta Resort Sulawesi Selatan, dengan liturgis Amang Situa AT Simanjuntak SIP Wilayah Roma. Ibadah masuk pukul 16 WITA. Tuhan Yesus memberkati semua jemaatnya. A3. Pesta Huria dan Hari Ulang Tahun ke-65 HKBP Makassar. Pada hari Minggu 31 Mei 2026 yang akan datang, ibadah bahasa Batak, bahasa Indonesia, sekolah minggu, dan pos pelayanan Goa disatukan di Sopo Talenta masuk pukul 9 WITA dalam rangka Pesta Huria dan Hari Ulang Tahun ke-65 HKBP Makassar, Resort Sulawesi Selatan. Setelah ibadah akan dilanjutkan acara pesta dan perayaan. Dimohon kepada punguan kategorial dan wilayah untuk membawa silua. Marilah kita mengikutinya dengan penuh sukacita. A4. Himbauan untuk punguan marga. Sehubungan dengan adanya kegiatan Pesta Huria dan Hari Ulang Tahun ke-65 HKBP Makassar pada hari Minggu 31 Mei 2026, dimohon kepada punguan marga yang acara pertanggiangan atau arisan bertepatan dengan acara kegiatan tersebut, dimohon untuk dijadwalkan ulang. Tuhan memberkati apa yang kita rencanakan sehingga semua dapat terlaksana dengan baik. A5. Pencarian dana panitia tahun transformasi. Pada hari ini Minggu 24 Mei 2026, panitia tahun transformasi tahun 2026 akan mengadakan pencarian dana melalui penjualan makanan di halaman gereja. Adapun pencarian dana tersebut untuk pelaksanaan pesta Huria dan Hari Ulang Tahun ke-65 HKBP Makassar. Panitia sangat mengharapkan partisipasi semua jemaat. Tuhan Yesus memberkati. A6. Undangan rapat panitia tahun transformasi tahun 2026. Pada hari Senin 25 Mei 2026, Ketua Panitia Tahun Transformasi tahun 2026 mengundang semua Panitia Tahun Transformasi tahun 2026 untuk mengikuti rapat. Rapat dimulai pukul 19 WITA bertempat di gedung sekolah minggu. A7. Panitia Tahun Transformasi tahun 2026, rundown kegiatan yang masih akan dilaksanakan yaitu 1. Kegiatan fun sport dan Bazar Wendy's hari Rabu tanggal 27 Mei 2026 jam 13 WITA. Yang kedua, Pesta Huria dan HUT ke-65 HKBP Makassar Minggu 31 Mei 2026 jam 9 WITA. B. Jemaat yang sakit. Mohon dukungan doa bagi warga jemaat HKBP Makassar yang sedang dalam kelemahan tubuh
baik dirawat di rumah maupun di rumah sakit. 1. Inang Nyonya Insinyur M. Simatupang KR Boru Simanjuntak. 2. Inang Nyonya Situa B. Banjarnahor JG Boru Manulang. 3. Nona Parulian Boru Pasaribu. 4. Amang Aha Manurung. 5. Inang Nyonya Uwe Naibaho KR Boru Pasaribu. 6. Inang EJ Sitorus C Boru Panjaitan. 7. Inang Nyonya MP Silitonga F Boru Samosir. 8. Nyonya V Silaban R Boru Pakpahan. 9. Amang H Sitorus. 10. Amang S PP Pasaribu. 11. Inang Nyonya R Sihombing Boru Hutagaol. 12. Amang Situa H Simanung Kalit. 13. Inang Nyonya H Simanjuntak Boru Bakara. 14. Inang Nyonya Situa Sinaga Boru Bukit. 15. Inang YS Tambunan Eka Boru Simanjuntak. 16. Inang CDL Sibarani CM Boru Sinaga. Bagi jemaat yang keluarganya sakit, agar memberitahukan kepada sekretaris gereja. Tuhan Yesus memberikan kesembuhan kepada jemaatnya. C. Jemaat yang berulang tahun kelahiran. Daftar jemaat yang akan berulang tahun dari tanggal 25 sampai 31 Mei 2026. Ulang tahun kelahiran remaja dan dewasa ada 9 orang. Ulang tahun kelahiran anak sekolah minggu ada 4 orang. Ulang tahun pernikahan ada 2 keluarga. Seluruh majelis dan jemaat HKBP Makassar mengucapkan selamat ulang tahun kelahiran dan ulang tahun pernikahan. Tuhan Yesus memberkati seluruh jemaatnya. E. Jadwal pemakaian gereja dan sopo talenta boleh dilihat di warta yang dikirim kepada setiap wilayah ataupun melalui barcode. Kemudian laporan keuangan, pemasukan dan pengeluaran juga boleh dilihat melalui warta yang dikirim melalui wilayah maupun barcode yang ada tersedia di depan gereja. Demikianlah warta jemaat buat kita pada hari Minggu ini. Kiranya Tuhan memberkati kita semua. Salam Horas. Tapuji matuhatam marhite kor ama Ebenezer.
Refleksi. Ragam hatuaon alai sada dotot di na marguguyihon. Huria na hinaholongan ni Tuhan, di bagasan roha na dami, tapaholang majolo pikirata, ombason sian rumang ni portibi na say marsiadu, manuju na pinarhagiot na. Cocot do tahilala ngoluon, hirasada parsiaduon, gabe tubu pakilalaan, hurang hebat hita marpartibakon halak na asing, manang gabe mamitori diri, mangolu do hita nuaing di portibi nagok dorpi parholangan, molo marasing sian halak, gabe patu tubu parholangan dohot hamusuon. Dipaingot Apostel Paulus do hita, ragam do para sirohaon, alai sada do todi. Songon halibutongan na uli, ala ragam daw bornana manang warna, songon suara ni musik na tabo begion, ala ragam do nadana. Songonima nang ngoluta, adong do nahobas mangula siulaon, adong nasabar mananginangi, adong nabenget di sitawonon, luhu nai, dada naing pamburnang diri, alai asa masih urupan di akka hamaulon. Nuaingon, torop do halak na lungunan, agoan parkarejoan, sahat tu na mandili. Dang pola diigil tuhatay, asa taulahon akka ulahon naman say balga. Si lehon-lehon ni tondi boy do patar di akka ulahon na met-met. Isara ni ekel na patugu roha, manang tangan narade mangurupi, sopola makirim ikon dipuji. Sada dohita di bagasan pamatang ni Kristus, ia mangai sada sian ruas ni pamatangi, rap mangai do saluhuna. Nuaing anggiat magurasa ni Pentakostei, mga loha hire-hire biar ni rohatta, unang itopi apinai, ala dihilala roham halak na met-met ho, tondi na panguluhon portibion miando, di bagasan pamatangta, namura matapori, ala di adopan ni Tuhani, rap argado hita saluhuna, jala di haholong itondina sasanai. Amin. Tapasahat mapeliata pelian 1A, 1B, dohot 2 Romawi, las tapuji matuhata marhite buku ede HKBP nomor 105 dimulai di ayat parjolo.
dia debataku situ tu rohana mima paria mangoloi hatam burju sasonai matokto rohana minaolo leon mari rohana mi hapis karana sito asatu Tuhami maparangi di jolo sian halilun pe sai paluami be. Patuduhon marihami darana uluani paimarurohanami sai padau madosai Abuton maduhabu tanak lide batahami nama Damini debatana sumurung sian saluhut naroha ima mangarajaya ati-ati dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin.
Ulak konon nami madok selamat tuhita, selamat pentakosta madita saluna. Hata ni debata naneng marsalingar dilas ni rohatta di pesta bulun sadarion ima di pentakosta na parjulu tersurat sian sada Korin 12 mamuka sian ayat tolu sahatu ayat 10 sada Korin 12 mamuka sian ayat tolu sahatu 10 sada hujahama di tonga-tongat. Dungi hupabotohon ma tuhamu dang tarbahen halak na makatai marhite-hite todi ni debata mamurai Jesus jala holan marhite-hite todi porbadia do targoar Jesus Tuhan ragam do para sinirohaon alai sada do todi ragam do ulaon di huria alai sada do Tuhan ragam do hagugoon alai sada do debata nama korhotca di bagasan sasudenai alai lau manupak do di basa-basahon jala di pataridahon todii tuganub ai tu nasadaad di lehod do marhite-hite toddi hata habisuhon alai tu nasadaan hata parbinotoan marhite-hite toddi nasasadai tu naasing musay haporsyaon di bagasan toddi nasasadai tu naasing waso pamalupon di bagasan toddi nasasadai tuna asing gogo patupahon halongangan, tuna asing panurirangon, tuna asing namanada ragam ni todi, tuna asing nuse makatahon di hata naliban, tuna asing pajojorhon parhatauni, alai saluhut ngai di patupa todi nasasadai, ai asing-asing bido disagihon ni tuganub guru lomoni rohana. Saya akan bacakan dalam bahasa Indonesia 1 Korintus 12 ayat 3 sampai 11. Demikian firman Tuhan. Karena itu aku meyakinkan kamu bahwa kamu tidak ada seorang pun yang berkata-kata oleh Roh Allah dapat berkata terkutuklah Yesus. Dan tidak ada seorang pun yang dapat mengaku Yesus adalah Tuhan selain oleh Roh Kudus. Ada rupa-rupa karunia tetapi satu Roh, dan ada rupa-rupa pelayanan tetapi satu Tuhan. Ada berbagai-bagai perbuatan ajaib tetapi Allah adalah satu yang mengerjakan semuanya itu dalam semua orang. Tetapi kepada tiap-tiap orang dikaruniakan penyataan roh untuk kepentingan bersama. Sebab kepada yang seorang roh memberikan karunia untuk berkata-kata dengan hikmat. Dan kepada yang lain roh yang sama memberikan karunia berkata-kata dengan pengetahuan. Kepada seorang roh yang sama memberikan iman. Dan kepada yang lain ia memberikan karunia untuk menyembuhkan. Kepada yang seorang roh memberikan kuasa untuk mengadakan mujizat. Dan kepada yang lain ia memberikan karunia untuk bernubuat. Dan kepada yang lain lagi ia memberikan karunia untuk membedakan bermacam-macam roh. Kepada yang seorang ia memberikan karunia untuk berkata-kata dengan bahasa roh. Dan kepada yang lain ia memberikan karunia untuk menafsirkan bahasa roh itu. Tetapi semuanya ini dikerjakan oleh roh yang satu dan yang sama, yang memberikan karunia kepada tiap-tiap orang secara khusus seperti yang dikehendakinya. Demikian firman Tuhan. Akamanga kenang moliate madito hatta sai di loa sita merayakan aka pesta nabulo di tonga-tonga ni huriata
apalatung nabulon si tutua dong do tolu acara si tapatupa sa pepola 2 hari tarayahon manang tabain permingguon ima di ari hatutubu manang di Natal 2 hari do hita beribadah lausone muse di Paskah ima di hari haheheon lausone muse di hari Pentakosta manang di haroro ni todi porbadia asa tetap do naing dohonota marhite perayaan na balga na tului naing manungguli hita balga ni huaso balga ni asin ni roha ni debata manang balga ni holong ni roha ni debata di hita ala say disengajay di tahun gerejawi asa say sunggul rohata asa say taingot proses di pabahenan ni debata manang di asin ni roha ni debata di bagasan perdalanan ni ngudu taingok majolo peristiwa turunnya Roh Kudus ima di ari pa-50-hon ido laos di paubuk hata Pentakosta sa sitong na Pentakostai dakolan di ngulu ni ha Kristenon manang dakolan di ngulu ni halak naung dimasuk tu perjanjian baru alay nung nga adong itong di padan Nairobi marningot na sida dung haruar na sida siyan tanomisir na setotong didongani debata na sida na setotong diramoti jalarap debata do bangsoy asa perayaan Pentakosta pada saat i narodo siyan desa na walu molota jaha di kisah para rasul manang di kitab ulangan adong do 16 suku manang bangso narodi tikitu Jerusalem mar Pentakosta manang marlas ni roha dina makilala do dina marningot padonganio do para pangaramotion ni debata narap debata do nesida di bagasan perdalanan ni nguluna alai dalam konteks pemahaman perjanjian lama do PHTHI ido benaro nesida di Jerusalem alai los di sido roto di porbadia di sima roto di los takas hobartu jaji manang hobartu tona ni Jesus tua kasisianna dinanidokna mian mahamudison pai maroto di pangod dianoni di sima di hilala nasida manang di sido laos di ida nasida naung sahat jalan naung tutu Jupang naung ni jajihon ni Jesus tu nasida marhite haroro ni todi porbadia tutu dang di bagasan daging be songon Jesus na sorang di huta Betlehem be kehadiran ni debata alai di bagasat todi do sia dia do di boto nasida naung roto di molota jaha di kisah para rasul 2 di sini ya ito nahod do manang di gobar do haroro ni todi marngongos ma son alugo na gugu napaduahon di tiki di hilala na sida ma marhite haroro ni todi adong dila ni api na sayro tu na sida tuaka jolma na majalo ima todi alay lo sadong mamusetaba adong bukti nyata ima perubahan taringo tu bahasa nabuhi na sida gabe masyatusan marjamita si Petrus gabe boy dia tu sinatorop nang pe asing perbangsuan na nang pe asing bahasa sehari-hari na pinakke na sida natului fakta manang bukti kehadiran ni todi ini di tonga-tonga ni bangsoi manang di tonga-tonga ni portibion nang di tonga-tonga ni akasisiani molo di akaturput nasing di dok sekitar 120 nesida di ruangan ini napa Jepang manang nama jalo todi ima marhiti alugo na marngongos di hilala nesida dua lugoi alai memang dang bui di ide sosokna songon sosok ni jolma ala todi do naro laos di ide nesida songo dila ni api na marnala-nala laos di ida nasida may dipakilalau nasida pangajarion nito di na boy lao mga lehod di nasida parhataan agabi boy di atu sida halat na asing jala memang na luar biasa ditiki na roto di boy marjamita kasisiani boy marjamita si Petrus di atu si akajolma na ro alay isedo na mga tusi ima jolma na roy ima na makaporsyay Jesus Kristus
na makaporsyai haluaon, na makaporsyai hatutubu, na makaporsyai haheheon ni Jesus, na makaporsyai kehadiran ni debata bersama manangrap dohot jolma. Ido anggo nama jalo todi, alai anggo naso porse adang di jalo todi. Kaida do molo sian kisah para rasul 2. Gudang do natorop tabani si 3,000 na siya desa na walu dohot hakahalak Yahudi disi. Dia tu sinasida do ahna jinami tahun ni si Petrus itu benar terdiri 3,000 halak pada saat turunnya Roh Kudus. Terdiri na sida gabi si huton Kristus. Alai gudang do naso porsea ima akahalak Yahudi naso makaporsyai haroro ni Jesus ido benda gabi adong dituduh akasisiani di dok berkamu mabuk di benanggur na sida gabi marhata-hata na sida ninna tang porsea na sida nang PDBG jamita ni si Petrus ala dang dihaporsyai Jesus dang dihaporsyai tona dang dihaporsyai haroro ni Jesus na gabi mabuan haluaon do tangulua di tonga-tonga ni portibio laos songonido nang diaka na porsyai ala na porsya do na sida benaro jala dia tu si jala di boy di boto na sida ahana hinatahon ni si Petrus nang pe bahasa na pinakena bahasa na siat todi gabi boy na sida terdiri 3,000 halak pada saat itu. Akamang kainang sianido naing juwon na marhite pestata sedarion. Danga pala barita taringot boha haroron ito di purbariyai alay naing digobarhon siya turpuk sedarion manang molotajahanakin siya sada korin 12 akka karunia manang silehon-lehon ni debata tuhita naing ido di jow pakeota di bagasan ngunutta. Ala todi sekaligus do diharorona lau mangajari hita, lau mabuak kita, lau mangalehon hasadaw di hita di bagasan ngolu manang di bagasan parsaurata halak na porsea di bagasan Jesus Kristus. Ima lau mangula ulaon dohot patupa lomo ni rohani debata. Satokin lau jolo hita muse tuturpu epistel di mingguta sedarion. Memang agak songon naso harunani do ni turpuhon tersongni mara disudehi tai holana katarobbo di babua disi gumo dengan tarobbo. Alai sasitongna asugari tasimak ibana di bagasan turpuhi adong do hal na luar biasa di sini ternyata di basa-basahot debata tu jolma na sorang di tonga-tonga ni pertibion na punya skill na punya keahlian masing-masing. Ido didok nakin adong doi parhasapi, adong doi pembangun, adong doi ahli bosi, adong ahli asing, alay adong domuse na ahli makatai na los sekaligus los siani manasida gabi mamuji do pasangapod debata. Ido neng kebarhonon na sasitong na nang tarobbo na macayotik doi taroboi alay adong neng pabuaon na nang ditik kini si Kain nang ditik kini si Adam dan begitu godang dope jolma hanya beberapa orang alai nunga dilehot debata dinasida aka talenta khusus naboi pakeonna untuk kebersamaan mereka kebersamaan nasida adong doi ahli hau adong doi ahli bosi adong doi ahli musik naboi lau mabun nasida tuhanguluan bersama di tonga-tonga ni pertibio. Asa songonido na neng kebarhonon ni si Paulus marhite turpuhon nang di pernguluan ni Huria di Korintus. Meragam-ragam do talenta manang keahlian ni jolma. Ternyata sejak lahir nungadong katalenta di basa-basahod debata tuaka jolma na tinopanay na sorang di tonga-tonga ni Portibio. Ido hape molo poso-poso pe itu macam-macam do adong doh la dibagi musik na tang siape tersip dui molo naung adong di bana naluri musik adong doh la marid di mamaknai itu sonang pakilalaan na ala adong jiwa seni untuk bernyanyi do lan asing asa sian sejak lahir nunga do kape talentai
di basa-basahod de bata dang sarupa habe. Jala na yung gobarno na sudido hita masing-masing punya talenta. Adong doy talenta hola marhata. Haben na se holo muruk akai na to anak konna. Hola kata doy ho nanggukarijo so holo ho mangurubi ni narwani. Adong do talenta sa holan na mamereng nauli. Gabi solan ning madela ni karijo na. Adong do talenta malo iba na marmusik. Adong do talenta malo maridi do takar maragam do pe talenta na tamiliki di bagasan ngulu. Siyan sudi talentai memang dang nalao imasong nang tadok na kinatajah di refleksi dang nalao gabi patibo-tibo dirita. Dang nalao gabi anggar jago gabi jumago A dan B. Manang jumago au siyan na asing. Dang nai molo punya talenta masing-masing di tonga-tonga ni Parngulot. Di sima naing dipatuduhon si Paulus. Dari berbagai karunia, dari berbagai talenta itu digunakan untuk membangun, untuk melakukan berbagai pelayanan di tonga-tonga ni huria, manang di tonga-tonga ni kebersamaan nasi. Asasian na meragam talenta ini ngolo dirajumi doi basa-basa ni debata si leon-leon ni debata karunia Allah, manang karunia ni debata di bagasan nguluna, tentu bertanggung jawab maibana lau mamakai gabi tahu hadi dengan bahkan mamakai gabi berkat tu na asing, berkat tu halak na humaliang. Itu salah satu panggilan, manang itu salah satu jauh-jauh nani suarahon ni si Paulus tu halak Korintus diturpuk nata jaha sedario. Sian berbagai talentai digobarhon ibana ma hina hargani pemahaman bahwa talenta karuniai ikon pakeota doi hobar tu pangajarion ni todi lau mamakai hobar tu lomoni rohani debata. Ternyata bodo talenta dang gabi tau lomoni rohani debata molo sobor hati sian pajakonota di todi ni debata manugunugu hita mangule hobar tu lomoni rohani debata. Ai bodo talenta ternyata justru merusak orang lain. Molo so dipakai hobar tu lomoni rohani debata. Kasus 2 bulan nasal pudorai di Jakarta. Aladong punya talenta band. Sai dipakai bana band na isa guguguna, ujungna tetanggana muruk sampai merbadai. Sampai sahat tu pengaduan. Rona sedau na latihan doau jalan ekspresi ni talentaku do ini na alai rona sedanai ngatarkanggu hami dan bui modu pami di bawah musik-musik mi. Ima na mamakai talenta holat tu hagiot ni rohana. Mamakai talenta holan tu kepentingan pribadina, dia tidak melihat bahkan dia tidak merasakan bagaimana orang terganggu alani musikna nama cebelga na songoni. Asabudu songoni nang talenta molo so di ida jala molo so borhat sian pemahaman do pangatusion bahwa talentai basa-basa ni debatadoi jala ikon nanti roan ni to di porbadia lau pakeo ni manang lau mampatono ni di bagasan ngulu ni ba siani doi gabe berkat manang gabe pasu-pasu di tonga-tonga ni pertibion ido natinoh-nahon na di tonga-tonga ni ngulu ni halak Korintus, manang huria Korintus. Ay memang behama na huria na baru buka, baru jongjong ditiki huria Korintus. Macam-macam dotong jemaat na baru merpung masibuan na binotona. Toto banyak latar belakang godang doa ka talenta-talenta na nimilikan na sida mula asal dipabay talenta nai tanpa adong tadok majolo nama mengorganisasi mana mengajari nagabe tahu kepentingan bersama tong do gabe gui hagagaur alai dung diajari manang dung ditonahon si Paulus si anima gabe berkat manang pasu-pasu hidup benar di dokibana
gudang do akka talenta alai sada do toddi mana gudang do rupa-rupa karunia alai sada do toddi do hot songoni muse do rupa-rupa pelayanan alai sada do Tuhan. Ikon borhat ma sian talentai marhite pana daud di toddi nani tiroan ni toddi pakeotai gabe tau lomoni rohani debata ido naning johonon na tuhita losoni na turia Korintus. Alai nuaing masuk majolohita akamang akainang ahado na paling mendalam dohonon na di perayata marhiti turpohon nuaing. Na perjolo ikut dohonot taruh sudi do hitape punya talenta song na taruh di pengantar nakin. Alai dak kubote narong do bisa kita na sumana ada talenta narong dimiliki. Alai minimal adong mang napiga talenta na kuboy dohonot ta itu sudah kita miliki na perjolo dileho debatado hitabui makkatai. Tangarong jolma na sopui makkatai kecuali memang nongadong difabel memang berkebutuhan khusus alai secara sude nga dohonot tama apalagi nasihat ikon boy di bana makkatai. Mauloboy makkatai itu salah satu talenta manang karunia yang kita miliki yang akan kita manfaatkan, yang akan kita gunakan, yang akan kita sadurkan kepada orang lain untuk menjadi berkat. Tabah ini gabi pasu-pasu tuna asing. Asa marhiti pakkatayon pakkiotama pakkatayoni gabi pasu-pasu. Pakkatayoni gabi lasni roha di nahumaliyak kita. Bahkan pakkatayoni gabi boy mangajari manugu-nugu obar tulomoni rohani debata asa dipature dirina asa dipature ngumbu. Itu salah satu talenta na pinasahat ni debata dita siyan na meragam-ragam talenta na ginawaran na ng tajahan nakin di sada Korin 12 itu sa pusaday. Alay na paduahon mamuse na ikod nong pasti dohonot tadang adong madua jol masih ni bahwa kita telah memiliki karunia untuk bisa menolong orang lain. Unang jol talo penyembuhan dan anak pula sudah hitabui punya talenta penyembuhan, tetapi sudah memiliki adong kesempatan dok tenaga ta lau mengurupi na asing. Itu juga bagian karunia talenta na naing tapake lau mengurupi halak. Molo adong tenaga manang adong dapertikia dihita boy mengurupi halak. Mengurupi bukan hanya secara tenaga, alai boy do mengurupi asa dohot ibana boy tarapul molo di bagasan arsak ni roha song direfleksita nakin molo tumatangi si ibana rohita mengurupi ibana di partangi sonnai asa boy sumuang ibana marlas ni roha boy do nang gabi pangajari hita molo punya talenta dohota dong partikiat manugu-nugu halak alai nang marga muse marhite sian contoh teladan di tonga-tonga ni pertibio. Ala secara global mata ida marhite tu pun alai molo secara pribadi boleh dia otak ahama talenta ta molo malodo mare dia tong bagabi pasu-pasu mai molo malodo tong lau marjamita mamolate ma marjamita ma molo dong dotong talenta na khusus na pinasahan ide bata misalnya song natadok nakinadong talenta penyembuhan silakan dipakai ma obar tulo moni rohani ide bata. Alai ikut dohonotado sudah talentai pakai otamai lao membangun lao melayani harajau ni debata lao padenggan huriai dang na lao mabuan gabe tu dirina sendiri mabuan sangap tu dirina sendiri ala songon nani dok naido pamatang ni Kristus dohita sudah hita pamatang ni Kristus ido ulutta sianido kita bergerak dalam setiap pergerakan ni masing-masing nadong di pamatang ni Kristusi ikon nalau pasadahon pamatang ido dang nalau mabuan tu potongan-potongan sotung didok tangan anggau asing masyak kamu ba hamu di sini lo mumumanin nagabe holani mana bergerak sendiri tangani batong nama gabe sia biarani mana soni holan namardalan pamat tubuh nai
tangan nadang disi, pak nadang disi, tong dodang suman. Alai ikon bersama-sama doi lau membangun tubuh yang satu, asa di sido bergerak, jala di sido tutu gabe marsangap ulu ni hudiai Kristus marite sudi aktivitas ta. Sonido nang dinamangula ulaun do dinapatu pasipatu paun, apalagi di nang patuduhon nang tajalo tod dini debata di bagasan ngulut. Sian panadaon di karunia, di talenta na pinasahan ni debata. Jalan na tahapor siya'y mual na manang si Leon ni debatadoi, manang sumber ni siya todi ni debatado, lampatauhok kita manada do mamake aka talenta na pinasahat ni debatado hita. Siya ni do hita di jow, siya ni mahita di paingot marhite nalam takas makanguluhon perbuwe ni todi ala di perbuwe ni todi do lam takas taboto ia saluhut basa-basa ni debata, ia saluhut akka karunia na tajalo siya debata tapak kemai gabi pasu-pasu dotlas ni roha ala borhat sian motivasi buah-buah roh. Molo borhat sian buah-buah roh manang molo nang jutpang perbuwe ni todi di bagasan nguluta di sudi nama make talenta ahana pinasahan ni debata di bagasan nguluta sianido hita gabi berkat pasu-pasu jala gabi taulas ni roha di debata nasa papahenata. Tabuka majolo akay nang Galatia 5:22 mula majolo hita tu si mula hula matajaha ala ido na macay hobar tu jamita di bagasan sedarium. Memang molo lam tejaha manang lam takasta renungkan Galatia 5:22 ikut dohonot tado memang ido sasitongna dasar ngulu ni halak Kristen molo sodapo bei tangga betar guar bei manang dang tadok kita bei halak Kristen adong di sia jauh-jauh nagabe ulaon manang si paut tadi bagasan nguluta asa tarida hita nama perbuehen ni todi Galatia 5 ayat 22 sahatu 20 na perjolo ima holong kasih. Ternyata ngulu ni halak Kristen molo sarong bekasi di bagasan nguluna. Dia tidak akan mungkin mampu melakukan bahkan menggunakan talenta-talenta yang dia miliki untuk membangun orang lain. Alai molo borhat to ibana sian holong ni roha, sian talenta dia pinadong di bana itu akan digunakan untuk orang lain bahkan gabe berkat mana pasu-pasu tu nahumaliang. Ala saya diajari dohita mamake holong ni rohai sian pengorbanan. Harus mampu mengorbankan hati, mengorbankan diri demi orang lain. Ido ngolu ni halak na porsea asa betul-betul dia hidup di dalam kasih. Songon Yesus na patupa holong ni rohai ditinggal hon nasangapon nai, ditinggal hon do sudi holan lau paluahon, rela menderita, rela mati, bahkan tersilang holan lau patuduhon holong ni rohana tunjon. Asa molo olo do berkorban patuduhon manang mamake talenta-talenta na kita miliki di sido hita gabi tutu nang boy makanguluhon do patuduhon todi di bagasan ngulu. Memang kamanga kenang kodonot taro di bagasan tiki na parpudion berlomba-lomba jolma mangalului skill na luar biasa. Pasti do berlomba-lomba. Ay semakin tinggi skillnya dia akan semakin mahal. Ido molo aka dakwoto mang napigin main di son nari belajar di teknik, saya berusaha spesialis tekniknya semakin dipusatkan, dia akan semakin mahal. Ido anggo dunia sonari. Alai boy do gabe ikut tinggal honota keuntungan pribadi, molo naeng lau tu pakobasion
tu ulaon gabe berkat tu na asing. Ayarong do jolma ala ni tibo ni skillna ujung na tang oleh bana karejo ala dia tong imana tidak sesuai bayaran. Ngahia kasus na sonia te di UI. Sotong tersinggung akamanga kenang arti barong tamatan ni UI di son. Nasanga do adong mang nabigahala mencemarkan nama baik UI. Di tiki rekrutmen mana penerimaan pegawai baro mana tamatan ni UI, saya alumni UI, ini tidak mungkin sebesar ini untuk saya. Jadi tersinggung perusahaan-perusahaan tertentu ujungnya di viral homai yelen tamatan ni UI ninna marupani. Gabe hirana gudang do dang olo bikarijo. Di tahun 92 kami di Pekanbaru. Adong do sahalak anggota jemaat alumni ni ITB. Baik kok kamu mah tahu 93 nga luar biasa alumni ITB. Alai hiai mana melamar karejo dang di jalo ibana di Caltex, alai nama di dok rohani ibana na cocok tu karejona. Manang na dia madang binoto benda dang di jalo. HP gudang do na menerima ibana perusahaan-perusahaan na asing, alai dang dihilal ibana terbayar ni ka perusahaan ibana ujung na dang karejo ibana alumni ITB. Tahun 92. Sanga do hudok tu ibana. Molo saya di mengurung diri ho ala soi jalo ho di karejom justru gabe dang adong guna ni ilmui jala gabe marsahit to hinoron ni jala memang ternyata gabe hurang sehat do ibana ala saya holani ma dipikiri saya sudah jauh ke ITB dari Pekanbaru HP dang di jalo di Caltex HP dongan na ngadong na borhat si pata belajar di Amerika, mula dong na perlu di papor tu Amerika, igana hola lalap manot ma ujung na gabi marsahik ma. Begitu luar biasa skillnya, alai gabi dang merbuguna dan bermanfaat. Hai satu nama metua ibana la sarong be bui dimanfaaton ilmu nai. Asa ima jolma na egois, holan mementingkan dirinya sendiri, holan mementingkan keuntungan pribadi, ujung na gabi dang merlaku dang boleh diterapkan talenta ilmu skill na luar biasa molo perjolo hitung-hitungan dari skill apalagi di tonga-tongani pelayanan di tonga-tongani huria gumudang maneng dohono na anggo di tonga-tongani perkarejuan nate dang pala dohono ku sotung gabe roan naka yanakot tanon menurut pendeta enggak usah cari skill lagi ninna non dang na pala neng dono tale di tonga-tonga ni pelayanan majolo tado di masyarakat nang di huria dari skill yang kita miliki dari talenta yang kita miliki mari kita gunakan untuk menjadi berkat bagi orang lain karena itu adalah bagian dari kasih holong ni roha maradupun halak tapake na terindah tarpake na taha tabanggahon di bagasa dirita gabe patuduhon holong ni roha tu halak sesuai dot na taro naking Galatia 5:22 na padua di dok sukacita las ni roha. Ternyata menggunakan skill, menggunakan talenta karunia, ikut di bagas selas ni roh do menggunakan ia samar asadengkan. Hai molo laos pinak skill ni di bagas muruk-muruk, awal do laos gabe mabula peralatan. Sehingga kena asing, bahkan dang bermanfaat di bagasan nguh. Asa di bagasan las ni roha ikon na sinodangan ni todi ni debatado mangurupi hita di bagasan holong ni roha ikot todi ni debatado mangurupi hita asa sebo hita marlas ni roha apalagi menggunakan skill manang akatalenta manang karunia na pinasahat ni debata di bagasan nguluta songoni do muse di dok dame dohot labas ni roha molo halak na mempunyai skill tong deko di bagasan dame pakyon na talenta molo sa di bagas dami tong dosong nataro nakimuruk-muruk may. Gabi gumudang do nasiga ala molo muruk-muruk tapak talenta na dong dihita. Alai molo tapak di bagasan dami, mardame di bagasan rohata mardame untuk halak jala di sido gabi bermanfaat berlipat ganda manfaat na tu halak apalagi nang tu dirita.
Alai molo so di bagas dami hita mamak talentai olo do gabi song natadok saya menyimpan kepahitan manang saya menyimpan dendam di bagasan ngulu. Halak na saya menyimpan kepahitan na so olo majalo jalo mangulu di bagas dami di ngulu na iman natadok song di parupuan na di hari Jumati. Halak na menyimpan kepahitan apalagi terhadap sesama dia yang sakit bukan orang lain. Hita nomor sahid molo say tasipan kepahitan di bagasan nguluta molo somardami hita didirita apalagi do tuhalak. Ay molo taida dongata na merasa pahit hita tababaga na hita nomor sahid. Lam tabba sahita bahkan ngolo gabi lam hita stroke. Tabahamoraon na tabba sahita. Ima ngolo ni halak na somardami. Alay molo mardami ibana dohot halak. Mardami ibana dohot dirina. Di sido ibana boy dimampukan mangula-ulaon na. Memampukan memanfaatkan manang mamake talenta-talenta na dong di bagasan ngulo. Losong nido nang didok nakin labas ni roha. Molo labas ni roha ba boy madohonota di bagasan perjalanan ninguluta ima kesabaran. Molo susabar mangulaulaon papasti do itor adong mengambil keputusan jalan judan salah pengambilan keputusan molo dang sabar. Atar gudang dungulu ni jol manasoni. Ay sugari sabar hiak kodisi anga song nok konin narpani ala susabar imana haruar. Hape na haruar ibana dang boy pitor menghasilkan sesuai dohot na ni harapon. Baru namang ihumuse ima habasaron. Molo di habasaron ya memang boy do dohonotai kemurahan. Molo di hati Indonesia di dok may kemurahan. Yang goso murah hati do, goso basar do, memang tong dosong nataroki akan mementingkan dirinya sendiri. Molo na mementingkan dirinya sendiri, dia tidak akan peduli dengan orang lain. Bahkan dia tidak akan peduli apakah dia berkat atau kutukan kepada orang lain, dia tidak akan mempermasalahkan itu. Alai halak na mangulu na nidorong ni todi ni debata, ikon justru ikon gabi dia bermurah hati. Baru di namangi muse di dok ima di habasaon. Kemurahan doh abasaon habi jonok doi alai di tonga-tonga di halak batak terseisongon na di paasingi molo habasaron dohot basar ba hira mardonga sileo mai alai molo basa hira boy dohonon hira saya memberi perhatian kepada orang lain. Itu ternyata manfaat manang kegunaan ni talentai molo disodangi todi gabe bermanfaat kepada orang lain, bahkan dia suka memberi kepada orang lain. Ido naning dohonon na molo perbui ni todi na mangulu di bagasan hita baru di dok manusia na mangiut ima haporsiaon. Apalod do intini sa sitong na molo so porsia hita di debata na mangalehon talentai di hita. Molo so porsia hita ditodi porbadia na mangurupi hita lau menjalankan talentai gabe siswa ada dui. Alani ikut takas do borhatisian na porsiaun jalamat jalo todi salah satu syarat menerima roh Tuhan, menerima roh kudus adalah iman haporsiaun. Tanpa iman kita tidak mungkin menerima roh. Ai tarida do isong natadok nakin molo akan aporsiai pitor dia tusido jala di BG dia hata na jinami tahun Petrus alaina soporsiai dia tidak mengerti bahkan justru menghujat akasisiani molo so ditada ima ngulu na pinasahat ni debatadi baru namang huma di dok muse halap bohon akamanga kenang halap bohonon itu sada hasurungan ni halak lau bui marsaur do talak manang do na asing. Ternyata nong do tipe ni jolma nakasaran asal pajupang makasari ulon na hata na pe makasari pabahinan na pe makasari
asal pa Jepang bahama sa tersinggung kalak nyadang tujuan naradang tersinggung alai nagabe ido hira gaya hidupna molo nung boy tersinggung kalak dia merasa besar merasa besar asa halak na pinangido ni si Paulus marhite sian Galatia 5 na macarikot halabohon di perjupangan dohot di kebersamaan dohot orang lain. Ternyata halabohon itu na boy pasadahon asa boy bersama dia ka persaurat dia kaulaon dohot dia kan napatupahon si patupahon di bagasan golutta. Bahkan halabohon itu na boy mengikat. Bahasa tabi ma dia ka ama dohot ina mungkin dohot do tua tahun. Ternyata gudang dudak danak nuaing merasa bahkan menilai orang tuanya pemarah. Gabi mabir pajupang dok bapakna dok umakna. Kalau ketemu nanti dimarahi. Jadi saya sembunyi aja. Gabi mertebuni bana. Ternyata dang molo solabok kape natoras tu yanak konna gabi mertebuni do. Alai molo labok pasti do dongan-donganan na. Enaknya ini ido dohonon. Songon ido muse suami dohot istri. Molo solabok inata tua mata, olo metor holan nalawa mata. Gudang do ama, basa se holan nator tinggal loko jabu. Ano diremeng itu harus niner pani. Sebaliknya buih terjadi na songoni amatai dang buih komunikasi tu inatai pe dang olo rap dohot amatai. Alai dang namajolo huwa atiba dang nasalamin nilai yau najolo ala terlalu tibodo otoritas ni ama dohot ina molo ama dianggap do segala-galanya harus lebih tinggi dari istri anggo najolo apalagi 50 tahun adorang suadong emansipasi wanita. Jadi mabir do ina rap saudura merdala dohot ama homay jolo naratong tu amatay ipudi piaw ayan no say diremengi di tong adalat tong say muru kamatay bereng dalam mo ina tong gabi adong magep molo so mangulu di bagasan halabohon manang gabi adong membatasi ngulu ni jolma molo so adong halabohon justru itu na jinagan ni si Paulus. Bahkan ido benar dia jarho nasa di bagasan halaboh do parbuin ni todi molo todi ni de bata manguda di bagasan kita ikut di sido hita naing di ramu gabe jol mana labok naboy pasahaton tona naboy pasahaton hata di bagasan halabohon asa boy saling menerima boy saling berkomunikasi. Jalan na perpudi di dokma muse ima hatomanon molo di hata batak hatomanon di hati Indonesia didokmai penguasaan diri. Memang penguasaan diri mana macarikot ikon memang belajar mersiajar ahanan yadupan ahanan yang si pakeo ahanan yang si ulaon ikut joro takasa dong panibangio. Termasuk do di si panganon di penguasaan diri. Di berbagai hal penguasaan diri sangat penting. Itu menunjukkan bahwa roh Tuhan bekerja. Roh Tuhan yang mengarahkan kita. Roh Tuhan hidup di dalam diri kita. Imana todina mengendalikan. Ido molo menguasai diri. Alai molo adong depisat tong-tong atadang mampu menguasai diri. Dalam segala hal. Berarti nga perlu jo merenung. Apakah roh Tuhan masih bekerja dalam hidup saya. Molo nang todini debata. Lau mengurupi kita, dia akan mampu mengalahkan dirinya sendiri dan mengalahkan nafsu sendiri, mengalahkan keinginan sendiri. Dia akan bisa melakukan apa yang terbaik dalam hidupnya. Ala idon nang haroron ito di na mengajari kita, asa diurupi kita didongani kita. Manada dia do lomoni rohani debata dohot manada dia do nasuina lomoni rohani debata. Halak na pinenu na ni guhan nito di perbadi do mampu manadai mana yang terbaik dia do naumuli dia do nadumengkan na sudah honot bahkan boy do gudang nauli alai ko dipilit mana dumengkan ido hatani na tua na julu gudang do nadumengkan alai gudang do nadengkan alai pilit ma dia nadumengkan mencari mana yang terbaik
nang pegudang na denggad do macam-macam makana tauda alai carilah yang terbaik nagabe berkat na pasu-pasu di bagasan ngulut alani mauliate ma di debata di harorona di tonga-tonga ni Portibion marhite na unggabe toddi ibana masuk tu bagasan rohatta mangulu di bagasak kita bahkan ibana ma taloas mengendalikan kita maparbuhan ni toddi siani mahita gabe boy mamake talenta karunia nadong di hita gabe pasu-pasui di tonga-tonga ni Portibion jala gabe pasu-pasui nang diulaun di pelayanan di tonga-tonga ni Huriata apalagi dung masuk kita di padomu hita di tonga-tonga ni Sadahuria jala ido mabuat kita lam margugu soal pamatang ni Kristus membangun tubuh Kristus menjadi kemuliaan bagi dia Yesus yang kita percayai jadi juru selamat kita nama buan hadameon haluaun do tangulua di hita Tuhan uluan nama notong rodi saling bilingna amin matang yang mahita mauliate matuhan di pasat rohana midio di pamakulingom di hami marhite todim di pesta Pentakostaun roho di bagasa toddi gabi mangula di hami ganuk marsada-sada ima naing patauhok kami lao maparwihun parbuhi na dumengkan marhiti naong jolo jumulo hami makaporsiayo majakon haluaw na pinatupam hanguluan naong pinaradim ima hanguluan na saliling-nililing na atong urupi hami Tuhan lao mangulahon lomo ni roham sian ragam ni talenta karunia na pinasahatmu di hami ikon urupamu hami mamakai marhitit todim asa todim maparbuh na dumengkan di ngulu nami asa gabi paso-paso hami di tonga-tonga ni Portibion paso-paso hami di nahumaliah kami nang di tonga-tonga ni Huriam so patujulo holan tu diri nami alai patujulo hon na dumengkan maritinaradi hami di bagasan holongmu lau patu pahun nasa si patu pahun nami atong pahot malas ni rohanami manotong di perdalanan ni ngulu nami ay gudang na nang siulaon nami gudang na nang sidalanan nami ikotodim do Tuhan mangurupi hami asa unang tertait tami tua kahagyut-tagyut ni Portibion hagyut-tagyut ni pamatang nami alay sa totong pangasahonon nami todim na badiyay mangajari hami marnida jala mangudahon diero na hinalomohom pasidikon na so hinalomohom jala patupahon na lomo ni roham son halak na porsiya hami son halak na hinokok mo hami di batama nami hotma di hami todimi marite na se hot hami makaporsiyaho ima mabuak kami lamatoras mangudu di bagasan lomo ni roham di batama nami laos pasatun nami dotoho marhite minggu nami Sadarion di sudia kapakubasiun nami tuwa ka ari-ari naneng dodo tu ari marsugut say homa Tuhan nama maso-maso talumubi pakubasiun di tonga-tonga ni Huriam di HKBP Makassaron secara khusus di pesta tahun transformasi na laos hupadomu hami tu pesta ulang tahun pauno 5 tahun tu hari minggu nanengro asa uka pemurohan nami madok mau diate bersyukur hala pasu-pasumdo na pinaujakmu na hadir di ingananon na gabi inganan nami parsauran nami inganan nami parjupangan nami do takana porsea do na huawrongi hami nang aka keluarga nami be atong Tuhan sayurupi nang panitia urupi nang saluhut na mga lehon roha doh pikiran na merdomu tulas ni roha nami tu ari minggu jala say totong maho Tuhan na maniroi na mangurupi na mangajari hami di napatupahon pestaya sa tutulas ni roha bulo ni museri hami songon nahuhirip pami di tonga-tonga ni Huriam di batama nami laos songon ipa satu nami do tuho nang di pelayanan secara khusus Sadarion Tuhan di tonga-tonga ni pelayanan di Huriam tu pos pelan pare-pare Tuhan na patulus sonudaw ni say pasadaom nang ruas ni Huriam akan napursia di ho raw mamuji do pasangapo ko di tonga-tonga ni Huri
uriami. Di batama nami laos tangya konon nami donang dia kadongan nami na di bagasan parsahiton inang si matubang buru si menjuntak inang banjarnaur buru manulang inang nona parulian pasaribu amang ahama nurung inang naibahu buru pasaribu inang stores buru panjahitan inang silitonga buru samosir inang silaban buru pakpahan amang hasturus pane amang SPP pasaribu inang si hombing buru tagaul inang si manuka amang si tua si manukalit inang si manjunta buru bakara inang sinaga buru bukit inang tambunan buru si manjuntak dohot inang si barani buru sinaga Tuhan siniruham dun neside pas hatun nami Tuhan nadong di rumah sakit do na ditongan ibagas na nuain say homar kukuihun neside mamasu-masu ako na pinakena mamasu-masu nang akan na pinangan na gabi tau hahipaso medina sida Tuhan asa buwi nang to katik na nengro rap hami marlas ni roa dia kaparsauran nami nang dia kaudon na sida siganu pare losoni nang dia karuas ni huriam na marlas ni roha alasai dibilangin na sida asni roham buwi na sida mar ulang tahun di ulang tahun kelahiran losoni nang di ulang tahun pernikahan totong do Tuhan tuho hamula tihonon nami asa se totong ho Tuhan dohot mangalehon kajang numur na mangalehon pasu-pasu di nasida tujuan nyari dohot panadaw na takas nasa perdalanan ningulu nami do kajang numur basabasam dui di tonga-tonga ningulu nami hot mabasabasam do tasini rohami marhite nagabi lam tu hipasna lam tu sehatna jala gabi tau pasu-pasu hami molo sedita bayho kajang numur di hami di pertama nami nang dia karuas ni huriam na si pasahaton pilihan na pasahaton sian na pinasahat mi basa-basa mi pasu-pasu mi di nasida dia mulatehun itu julum lam tabai pasu-pasu mi Tuhan asa lam martaba-taba las ni rohani luas ni huriam mangauhon do majakon dengan ni basam do pasu-pasu dia losoni nang disudi akka kegiatan-kegiatan na sipatu purnami di tengah-tengah ni huriam pasu-pasu mai tau paconok diri nami mai jala tau panadaw nami lam ubagas taringo tuasi ni roham do tolongmu di hami atong sadario pe Tuhan dinanay patupaw nami ulaw na badia homa Tuhan nama jakok kami homa Tuhan nama nesa dosa nami asa tung badia hami Tuhan di julum asa tung badia hami Tuhan di nama dalani perdalanan ningudu nami terlumubi majalo todim di porbadia na sa manugu-nugu hami mengajari hami di ngudu nami at tunggu di homa hami pasu-pasu mahami di bagasan nakmu Tuhan Yesus Kristus nunga martangyak kami diho amin. Tapuji Tuhan tamar hiti ede sian buku ede nomor 730 ayat 1 seterusnya hut papung pilihan bahin tupakta tu PGW wilayah Sulawesi Selatan do Sulawesi Tenggara.
Saya pertama diriku oleh Tuhan, Bapa taruh hina ulimi Tuhan, suruh makan dewi sahur teraki lapat tanah tudahaki. Saya pertama diriku oleh Tuhan, Bapa taruh hina ulimi Tuhan, suruh makan dewi sahur teraki ania sata dogot para eki. Sepatah diriku oleh Tuhan, Bapa taruh hina ulimi Tuhan, suruh makan dewi sahur teraki lau Bapa marolong tudahaki. Saya pertama diriku oleh Tuhan, Bapa taruh hina ulimi Tuhan, suruh makan dewi sahur teraki pakai paron basam tudahaki. Tapasahat mapilian na tapapungon todo pani di bata martangi ang mahita. Ali di bata manami na di banwa gijang hodwaroroan ni saluhut silalaw na denggan dot naso libasan na muliutos. Upasa tami masina nilon mi tuhami pilian nami tuho. Sa ijalo may kebiwap na hutsus di julong. Paso-paso may jala ramoti. Aso para siya kami pilianon. Pati bulo na rajom di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami mariti-hiti toddim. Asalam tadahami kudang ni siliaw-lion mi tuhami. Asalam kirgir hami madok mauliati tuho. Mar hiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana nileon mi tolirari pamakoku osadot gugukir rani salut hartaku saat itu nasa satu Alay Tuhan di bata manami nasotarasam dugu dang ni sileol-lehomu di hami. Todim na badiyay di lehon ho tu hami jolm sumonggopi hami na leon. Na umargaido di lehon ho tu hami.
Jala kumudang doi sia portibio dohot sian pangisina sudi. Ope mauliate marohanami, jala pujion nami mahoala ni sudi habal gaon dot hamuliaonmu, naong pinapatarmu tuhami. Sa lehon matod di porbadia tuhuriam, akan na olo manghuton Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Asa diajari, dirajai, dipatiur, diperbadiai, jala dipatotong hami mian di barita nauli. Halito di porbadia sepasada mahuriam, na pinapungupungumi asa masih jaloan, jala masih haolongan so nakaruas ni daging ni Tuhan Yesus Kristus na badiai. So dangi jala patiur mahami, asa hutadahami akadosa na balga dohot na met si pasidingon nami. Sa ibuas mahomanesa dosa nami, asa lambadia jala ibaru hami ganupari, asa terbain hami saur di bagasan huria na badia nasa sadai. Sayo dihon jala pado muhami tu amai, asa posro hanami madok, hamanami di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Saya tabay si lehon-lehon tuhuria, asa lamgadda torop niaka parbarita nauli doho pangajari, dohot para siroha, na mamaritahon habal gaon di portibion. Saya sodangi jala pasu-pasu sudi parpunguan ni hala Kristen di gereja, di parsikolaan nang di bagas nabi. Asa tau na sida saur tu parpunguan sogot. Saya sungguli akan natarpodom. Jala pargugoy akan nagali. Saya songgoti ma akan na neyang dohot na takang marroha. Asa ditinggalhon na sida hajahaton nabi. Saya parohai akan nabojok marroha. Jala apuli akan namarsak. Dohot na dangoli. Asa unang dirupa-rupa portibion akan namangoloyho. Saya tatap ma na tergogot do na pinaburu-buru ni halak ala ni haporseaon di Tuhan Yesus. Saya jari na sida maralus jalamian maho di bagasan na sida. Saya ramoti ma pikiran ni aka panggungkomi, panguhum, dohot akar raja, asa tigor na sida. Jaala asa dihabiari na sida ari parhuman sogot. Saya patugo haporseaon nami. Asa totong huingot hami. Nong sesa dosa nami, jala buanon mo hami tuhanguluan sogot. Sa sungguli pakirimon na mangulu di hami, hasa posro hanami, nang malake dagingon, panguluan mo domuse, hasa masuk kami marnida debata, ama, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amin. Alia manami na di Banua Gijang, sa pinurbadia magwarmo, sa Roma harajon. Saya saut malo ni roham di banotongon son na di Banua Gijang. Lehon mato hami sidari unang uluan siapari. Saya sama dosa nami, son panesa nami, di dosa ni dongan na madosa to hami. Unak kami to gihon to pangunjunan, palua mahami siyan pangago. Jalo hamu paso-paso sian Tuhan di batamat. Di paso-paso jala diramoti Tuhan di batama. Disondakon Tuhan di batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan di batama buhina tuho jala di pasaurhon madamena tutodim. Amin.
aka mga kenang langsung na mahitatulon na badia song nang somal tapatupa dia kama nami na subuhi dinggabe terhatok bergerak di julum kama nami na hurang sehat pakadong paralado di parade ma kursi dibilang din kursi di depan langsung mahita kamang tulaw na badia hira holan 5 menit dohita iturtasusun maparudulta kamang asaw terboringgan
dia muaka manamina nami mularong dope na jongjong tapahudul ma gudang dope na kosong di juloon asa ata mulai acara takamang kenang akadong aparalado na ipuri sa isuro mamularong dope di luar sa masuk ke kamang pemulai na macarata tuaka manami na orang sehat manang na berkebutuhan khusus arong dope son kursi asa unang mamalhuan non jong naik tu altaron asa buon di tempat wasata men non ulon na badia so na somal mano na charata kamang kenang perjulo majo kamanami na orang sehat nang matua baru penon perhalado baru penon kita no perjulo manon pasatami sian akama na di sabula bilang namyon baru petors anon mardalan songoli sampai itu selesai. Diamu akamanami na nami dinamasuk kita nuaing tu perningotan di hasa sahur nito di Purbadia udutat tamamu se lao tu namarulon na badia hobar tu natinonahon ni Tuhan Yesus tu akasisianna adora somanai kibana tu banua gijang jala dipatuduhon ulau tesedariodo kehadiran ni debata di bagasan rohata di bagasan nguluta lampatarmai pakilala honotta ditiki na marulaun na badia disima lam tapangido todi asasay mangula di bagasak kita roto bagasan rohata lao manguluhok kita mangajari kita dinasa perdalanan ni ngulutna alani taparade maroado pikirata marede mahita sian bukwede 152 ayat sada. Yesus nama morsa dosa ni portebiro pangoluhani Yesus nama morsa dosa ni Damini debatana sumurung sian saluhut roha ima mangaramoti ate-ate muna dohot roha muna marhite-hite Kristus Yesus. Amin martang yang mahita.
Ali Tuhan debata panasirohan na sumurong amanami na di banwa gijang. Asiroham topot mahami na pungudison. Adorang hupangan hami anon perpadanan na badiay. Lehon matod di porbadia tu ganup pami. Asa ditubuhon na porsyaon na mangulo di hami. Asa posituturohan nami di anakmu Tuhan Yesus Kristus na makokop pami. Pargugoy mahami maswadahod diri nami. Asa tarihuton hami Tuhan Yesus Tuhan nami. Jala sa ditubuhon na porsyaon na mangului. Sa itaiti rohan nami. Asa lam malungun hami tu banua gijang. Asa sa masihol hami. Paimay mahon haroro ni Tuhan Yesus. Amin. Hita ka ng pinaramaon ni debata. Ita sakap no ay mangaton parpadanan na badiyay. Di bahin ita tibang majumulo manang nataw hita marulaw na badiya. Hasaw na konauhum manang isis yan hitaon. Ay holan na uduk roha, jala na manol soli rohana, ala ni pabahinan na nasoture, jala na manopoti dosana, jala na porsea di hasisan ni dosa na pinatupan ni Tuhan Yesus, ido na tao mangaton parpadanan na badiyay. Alaya ka na dohot marulaw na badiya, unang bedioloy sibolis, unang bedidati mardosa, tung padaw hamuma rohamuna siyani, tung kotapon hamuma hosom dohot late ni roha, alay paingot-ingot tamuma Tuhan Yesus Kristus, nang mate, jala nang mulak mangulu humokopamu, asa tau hamuma ngaton parpadanan na badiyay. Di baheni, tatakasi majolorohat tabi, jala lusi hamuma sukusukunon, los jongjong mahamu salhut na. Na parjulu. Di parhatuturo amdo, halak pardosa hosian hatutubum dohot ala ni pangalaw sim di patit ni debata, molo songoni di parhatuturo ham dogma olo. Napaduahon na marsak doroham ala dosami. Jala di pangidoroham neng maluahon waing siya dosam, molo songoni roham dogma olo. Napatuluho di parhatutoroham do nang ro Tuhan Yesus Kristus tutanoon panguluhon pardosa. Ibana nang mate dohot mulak mangulu humokopo, mamorsan jala manisa dosam, molo songoni di parhatutoroham dogma olo. Napapatonolo doho manggotapos siya roham late ni roha, doho tosom ni roha, akup ni olo doho mardenggan doho tahalak na mangarsahi ho, jala na olo doho manesa dosa ni donganmu, songon na pinangido ni roham sesaw ni debata sudi dosam, molo songon ni roham dogma olo. Atong tapauduk bima rohata, jala tatopoti ma dosata, iuton hamuma tangyangon di bagasan roha munabi. Ali Tuhan debata ama nami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Hala perdosa gudang rohami. Ay jojo tuhulaw si hami patikmu. Tamadohon na uhum hami nuain dohot sogot. Molo balosonan mo to hami hobar tu pabahenan nami. Alay ala ni gudang ni asi dohot tolong ni roham. Dohot ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus nang nilihom humokopami. Ala ni mau bain na hami mangido toho. Hasima roham di hami. Say jalo mahami. Say sesa masudido sa nami. Jalalihon tod di porbadia to hami. Asa margugo hami mangalo na sa dosa. Dohot mangulahon na ho Bartolomo ni roham. Sa liling di tanood do pehami. Amin. Atong hamuak ka naman opoti dosa muna. Jala na mauwas di asin ni roha ni debata. Sa isahat matuhamuna ni hapor siya muna. Mga sahon hata ni Tuhan Jesus dohudok tuhamu. Pos maroha muna. Nunga sesa saluhut dosa muna. Marhiti-hiti goar ni debata ama. Dohot anak. Dohot todi porbadia. Amin. Alia manami na di banua gijang. Sa pinurbadia magwarmu. Sa Roma harajonmu. Sa South Malomon ni roham di banutongon son na di banua gijang. Lehon matuhami si dari unang uluan siya pari. Sa sama dosa nami. Songon panisa nami di dosa ni dongan na mardosa to hami.
Una kami togihon tu pangunjunan padua mahamisian pangago hai horo na puna harajaon doho tagugoon rodi hasangapon saliling nililing na. Amin. Hudul mahamu salu. Mari dihita sian bukede 150 ayat sada. Oh Jesus nang sinayang di dalam pinasilang roham totong daulang nang hujung otak silang marutang hosami di tanah dosa nami asirohamus Yesus. Atong tangyon hamu matonan ni Tuhan Yesus lau padirihon perpadanan na padiyay. Dibuat Tuhan Yesus Kristus dosa-gusagu berungin nai uju terjehiban di dok mamauliate dungi di ponggoli mai di parlehon mato kasisian na huut ma di dok jalo hamuma jalapangan ma dagi kudoi dan nilehon tua matean humoko pamu bahen hamuma songoni bahen parminutan muna diau jala dungsun na sidamangan dibuat ma panginumani di dok mamauliate dungi di dogma tunasida jalo hamuma sude hamu manginum siani ia panginumanon padan nai baru maun marhite-hite mudatu nani usehon humoko pamu bahen asesan di dosa saiben hamuma songoni bahen parningotan muna dia. Atong Roma hamu nungarade sude ida jalade hamuma dengan bahasa ni debata. Hidup Tuhan Yesus Kristus jalan mau jala pangan ma dagi kudoi anilehon Tuhan matean fumoko Marindi Mahitasian buku ND nomor 702 jala mahotong rohamu makamusiai Marutian imalaging ni Tuhan Yesus inama siani mudari Tuhan todoi jaloma panganma asa satok tuh margogo inama siani muluna manok tong iho. Marindi kita buku ND nomor 155
Sun maho ale tong diku tinamo asmaleho manjalo basani Tuhanmu pinarade nairiho dilehon Jesus do dagingna marhite-hite rotion dilehon dohot domudana marhite-hite angguron ay nang toktong pegalupari mudar na maurasya utibana somat sadi manugutul labuna sanang mangan parpadanan ni Jesus Kristus Tuhaki na padameon parbadan na pasona kong raki. Asiroham di awal Jesus tupahi au sadarion ai hatami dohu patulus mangakon parpadananon atong patiur marohaku maringot tenggani basang imanati naon mi dosaku pinani holong ni rohang atogung hapor seaoku tihasasani dosaki mercy
Marende Hitasian buku Ende nomor 160 sia. Si Panginoon sa tapat mo, sa'yo naman dadaw, o siyang roho ko. Si Panginoon tibu anak-anakku tutup rohmu dari mulia ia sangat hapasmu. Dohotmu dari mulia ia sangat hapasmu. Kogonimu darmi papatarna dia tondi parului takang manahu rosi pangoluratibu mana anakmu tutup dohotmu darmi mulia ia sangat hapasmu. Ia tutup dohotmu darmi mulia ia sangat hapasmu. Tugu marohakon
kami tokto nak tiru kuda rosi pangoluro tibu Bana awana kututu Dohot mudami buria Iya songono pasma Iya stutu Iya stutu Dohot mudarmi budia Iya songon wapasma Marende hita buku ende nomor 174. Rok dueng hati di sapuran rea ipe hamu padosai saya homa porsea Johamu Tuhan sonangan situ Tuhamu di jode batamu Tamal hogang rohamale ubege pangotang na atong sayunang juhawe tangihon pamiyong na
sahut diduk roham nasutama bedot tang polawani dosam umbana sudah bohot ainu asai dosami tiga Tuhan Yesus nang sai dosami apur seai mahatai ai dohaluan apur si Tuhan Yesus mudernai magolom ai nonggok dosa rohami maluau waenoni tutu Atong buarom disi sairap mahita poho Tuhan sapuran rai Tuhan sogot tapuji ba Tuhan tai digai nasi rohanai tok asir rohanai
Hah? Mana? Nomor berapa? Pangan rotion ima daging nitu Yesus inumasiani mudar ni tuhata doi jaloma pangan ma asa sai tok tongo margogo inumasiani ngolu nama notong diho pangan rotion ima daging ni Tuhan ta Yesus inumasiani mudar ni Tuhan ta doi. Tuson maho ale tondiku dinama uas maleho manjalo basani Tuhanmu pinarade Jesus do daging na marhite hite rotion dilehon dohot no mudar na marhite hite Ala no tajano asisan nidu sata mari dihita sian bukweden nomor sia. Los jongjong mahita salut.
Martang yang mahita. Puji ma Tuhan di batali to diku jalan nasaro hakku di bagasan mamuji kuarna nabadiai. Puji ma Tuhan di batali to diku jala unang tung halupahon dingkan di basana sudina. Ibana domanesa do sam sudina. Jala ibana pamalum akka sahitmu sudina. Ibana paluahon hosam sian hamagoan. Jala dilehon tuho dingkan basa dohot asini roha. Para siroha jala pardinggan basa do Tuhan debata labat terimas jala para siroha godang dang dibahin tuhita naho bartu dosata jala dang dibaloso tuhita naho bartu hajahatot songon asini roha ni ama-ama tu akanakon na do asini roha ni Tuhan debata diaka na makabiari ibana nung atakas di patuduhon debata holong ni rohana itu hita di namate Kristus sumokopita uju pardosa do pehita atong dalam madua mahitan waing sian rimasna dungga be parpitor hita hinorhon ni mudarnai di baheni sai pujion ni pamangaku dohot rohaku dohot nasa papahinaku do Tuhan debata olat nion rodi saliling ni lilingna. Amin. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama. Disondakon Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debatama bohina tuho jala di pasaorhon madamena tutodim. Amin. Amin. Akamanga kinang son na somal tapatu pa masitu betang mahitatong asa sa ihot dita tarihot. Laos mared dehita sian bukuede nomor 35. 35. Sudehamina somarpu iya kang dodo tangani patoguhon pada dimudamu tanda hodehosu Jesus sai paboa madehami lomoni rohandi endenami dogma amen situtu dame dame di Tongboy kodohonota sa horas-horasi tatalok matuluhali horas. Horas ma. Ima parmulak terang pala masijala nga behita horas ma dito sa luna.